What's up guys, tingnan natin yung balance natin guys, 203. Ganito lang palagoy natin guys sa tayo sa Super Ace guys. Ganito lang yung mga magic tricks guys. Ewan ko lang kung gumagana sa inyo guys. Try nyo na din guys. Wala namang mawawala. Ang pera nyo lang ang mawawala. Ang Gcash nyo lang ay mauubos. Sige. Oops. Chat pa yung misis natin. Wala yung discount guys. Check nyo, double check nyo magkano. Sige, 202. Swak naman talaga yung 202. Ayan. Makapit na tayo dyan. Yan na guys. Let's go! Bakit wala? Ay, 200. Let's go! Hindi ko nakita yung tabos kanina. Hindi ba natin yung tabos? King! Queen! Spade! Double! Spade! Triple! Ayun na nga guys, 200 to. Let's go! Go, the endless scatter! Yan, apat na guys. Endless scatter na yan. Endless scatter na yan mga kalodi. Yan. Nakita nyo naman ang plastada ng ano guys, ng scatter guys. W yan guys, W. Winning yan. Winning! Let's start. Let's go. Ace, Ayan. heart, double, Jack. jack, 4 times, Ay. club, double, Ayan. Ito, panalo na tayo guys. Ito talaga to guys. Na-discard ang malapit. spade, double, jack, heart, 4 times, club, 6 times, heart, 10 times, Nice na naman. Spade, 10 times. Queen, 10 times, Endless scatter yan. jack, 10 times, club, 10 times, Ay. king, double, Guys. queen, 4 Hindi na tayo times, guys. Sabi ko nyo guys. Wala lang kayo sa akin. Tayo ay matatalo. Yan, diba? Tapos check nyo kung magkano. 3 pesos. Diba? Dito yan papalo guys. Dito yan. Shoot 2. Yan, bibigyan tayo ng 500 dito guys. 500 pa guys. 500 na yan. diamond, double, 500 na guys. Bibigyan pa ng 500. Nako. Ako did spin. jack, Ayan double, nga. Ayan na nga. Hindi na ba kayo guys? Ace, 4 Hindi na ba kayo times. hard? spade, diamond, 6 times, Wala talaga. Puro din talaga to guys. 5 days tayo guys. Ubos. Tapos, hindi pa uli ang lahat. Ganito lang. Diskarte. Tingnan nyo ha. Scatter to guys. Scatter to. king, Ito guys. Tingnan yung maigi guys. Diamond, double. Scatter yan guys. Tingnan yan guys. Scatter yan guys. Wala ba? Jack. Ito mga diskarte guys. Mga diskarte malupit lang. Yan lang gagawin natin ha. Yan. diamond, queen, double, Guys, scatter na yan guys. spade, triple, Scatter na yan guys. Walang scatter guys. Ito na ang huli. Scatter na talaga to. queen, Yan. Yan na guys. club, double, Bibigay na guys. Bibigay na. Yan. Bibigay na yan. Bibigay na yan. Maniwala kayo. Maniwala kayo. Bibigay na yan. Bahala kayo sa hindi. Wag na lang kayong maniwala. At yun na nga guys, yung 200 natin ay natalo na. queen,
Kaya huwag nyo subukan, masisira ang buhay nyo. Masisira, sayang na 200. At yun nga, sayang yung profit natin, patay.